Ka lungawi. Tuizan caan khalah zaangfahnak ruang i caan ṭha in hmangtertu kan Pathian hmin a hmaisa in sunglawi sin seh. Amen. Hmaisa in thazaang lak tlang ding i ka duhmi hla cu Hmangaihnak Tawpkhawk ti hla a si ding. Bawipa Jesuh min hmangaihnak thu le hla hi ka dawn cangin, thu le hla in ka puang seng lo, ziangah mittui a lo hnai ṭhin, hmangaihnak tawpkhawk ngei lo ni. Hmangaihnak nun ah pawl a tawpkhawk e. A mawinak zong zong sawr ka ngin, a ropuinak ngei pawh min hlah. Hetiang hmangaihnak mak le ropui hi ka theihnak zongin ka puang a ngah. Thih thleng pawhin ka zui zel ang. Ropuinak zong zong neitu le lei le van thil engkim siamtu kha saruak mai a lo piang chuakin, saruak mai in fam a cang ta, kei misual damnak tur a lo ni. Hmangaihnak nun ah pawl a tawpkhawk e. A mawinak zong zong sawr ka ngin, a ropuinak ngei pawh min hlah. Hetiang hmangaihnak mak le ropui hi ka theihnak zongin ka puang a ngah. Thih thleng pawhin ka zui zel ang. Pathian nihnak nei reng mahse, mihring te ang co a lo piangin, bawi a nga ron in ngaitlawm in, thih thlengin cross a lo thlang ta, kei misual damnak tur a lo ni. Hmangaihnak nun ah pawl a tawpkhawk e. A mawinak zong zong sawr ka ngin, a ropuinak ngei pawh min hlah. Hetiang hmangaihnak mak le ropui hi thih ka zui zel ang. Damlo te pawh tidamtu le mithi te ngei pawh kaithotu kha, mahni in tidam duh loin thih thlengin cross a lo celh ta, kei misual damnak tur a lo ni. Hmangaihnak nun ah pawl a tawpkhawk e. A mawinak zong zong sawr ka ngin, a ropuinak ngei pawh min hlah. Hetiang hmangaihnak mak le ropui hi ka theihnak zongin ka puang a ngah. Thih thleng pawhin ka zui zel ang. Hliampui tuara a rum lai pawn, a hmelmate tan pawh a ṭawngṭai. Aw Pa, annih hi ngaidam rawh, an thil ti an hre lo, tiin hmangaihna a pawh a tawp khawk e. Hmangaihna a tawp khawk e. A mawina zong zong sawr kangin, a ropuina kei pawh min hlan. Hetiang hmangaihna mak le ropui hi ka theihna zongin ka puang a nga, thi thleng pawhin ka zui ve lang. Bawipa in sunlawinak co seh. Amen. Amen. Thangṭhatnak hla mawi in saksaktu Sayama Hruaite parah tampi lungawinak kan nei. Tuna Sile kan caan kan rak peh ding i tuizan kan online crusade, Zoom crusade a zan linak tiang lam in hruaitu Pathian in a thu duhtu nau le nan zate tlunah le tuizan i damlonak thu ah siseh, taksa lam khal i thlacamnak a diltu nan zate tlunah Pathian in thlarau lamah, taksa lamah thluasuahnak nan zate hnenah a thar in lo pe cio hram seh. Amen. Le lungawi a si le i tuizan ah hin runlamnak thu ziangmawzat kan rak sim rero i kan rak peh ding i tuizan i si kan sim dingmi hi malte a rung danglam deuh ding i tuizan ah kan zate kan ruahkhawm dingmi thu cu Khrih sung i um timi danglamnak pahnih te kha ruahkhawmnak kan nei ding i topic a rak ngan duh hrangah, thupi a rak ngan duh hrangah Khrih sungah, Mirang cun in Christ a ti i Paul cakuat ah voi 75 khai ṭawngfang kha a hmang ding. Curuangah Khrih sungah timi thu kan fiangnak dingah khami thu te kha tuizan ah kan zaten rak ruahkhawmnak kan nei ding ti kha vun sim ka duh. Baibal cang hmun hnih ka rak siar ding i cumi hmun hnih i danglamnak kha tuizan ah kan rak ruatkhawm ding. Kha malten thuhmaihruai ka run rel ta duak ding maw? Tuizan ihsin nili zan, ninga zan, zarhte himi zan li kan neihmi ah zumtu i kan dinhmun le kan nitin nun danglamnak kha kan zoh ding. Hinah malte a fiang ding hrangah ka rak zoh ta ding i Aw, ka kha. Le zumtu i kan dinhmun le nitin nun, believer stand and state timi tuizan ah kan rak zoh ding i rundamnak thu lawng si lo khan Khristian nun malten kan rak tham thlang ding i himi pahnih danglamnak kan fiang lo ruangah mi tampi kan buai ṭheu. Thuhmaihruai ka run rel ta ding. Thimnak ah zumnak le tuahnak ti tla khi Paul cakuat le James cakuat ah kan hmu ding i zan khat hrawng ka rak rel lai ding i zumnak kan timi cu kan stand, stand ti cu kan dinnak, kan dinhmun, siat thei lo, hlo thei lo, kumkhua daih a si. Cule kan state timi cu kan nitin nun maw, kanmah i nun parah tampi a ṭhum awmi thu danglamnak te kha hi thu kan fiang lo ruangah i thimnak men ah mai tuah ṭhatnak ruang i rundam co tumnak ti vek maw, culole mi hrekkhat cu rundamnak hlo thei vek i ruat tiang tla an um ruangah zumtu i dinhmun le nitin nun timi danglamnak te tuizan ah pakhatnak kan rak zoh ding i cumi cu Khrih sung i um timi pahnih kan rak zoh nik ke. A hmaisa i Khrih sung i um kan dinhmun tu kha rundamnak hrang tu kha kan rak zoh ding i, Korin kuat khat, bung 1 cang 30 malte ka lo cah cia ta duh. Himi ṭongfang ah TEV ka rak siar lo ding i, Chin Standard le King James Mirang siar thei nan um le Mirang ah in Christ, in Him timi amah ah ti ṭongfang a um ruangah cumi kha lak ka duh. Kan rak ngai pei. Amah Pathian ruangah nannih cu Khrih Jesuh ah nan um. Ha, Khrih Jesuh ah nan um a ti. Maw? Khrih cu Pathian hnen ihsin kan hrangah fimnak, dingfelnak, thianhlimnak le tlennak ah in tuahsak a ti. Cumi kha zumtu i kan dinhmun Khrih kan umnak si. Pakhatnak ah, cule a thuhnihnak tu ka run siar ding i cule khaikhinnak kan rak nei leh ding. Thuthang ṭha John bung 15. Thuthang ṭha John bung 15. Cang 5nak kan rak zoh ding. Keimah cu sabit hri ka si. Nannih cu a hnge nan si. Keimah ah a um ringring i kha ka duh zet. Keimah ah a um ringring i kha khami um kha cu nitin Khristian nun thu a si. Amah ah ka um ringring a si le rah tampi a rah a ti, rah pakhat lawng a ti lo, rah tampi a rah. Ziangahtile keimah tel loin zianghman nan tuah thei lo. Le himi Baibal cang pahnih ah Khrih i um timi ṭongfang pahnih kan hmu. Asinain kan theih olnak dingah a bawng a lo ti kha a hmaisa rel ta ka duh. Cumi cu tuizan i ka rel vekin zumtu i kan dinhmun, maw, zumtu i kan position, kan dinhmun kha kan stand, kan dinnak siat thei lo, hlo thei lo, kumkhua daihmi kan dinhmun le kanmai nitin nun par i a ṭhum awmi kha tuizan ah pakhat hnu pakhat kan rak zoh ding. A hmaisa ah Khrih sung i kan um rundamnak thawi pehparmi kan stand, Jesuh sung i kan um thu kha Korin kuat khat bung 1 cang 30 a si. Cumi cu Jesuh Khrih hi i rundamtu a si ti kan zum kan pom le ve tein zan dangah ka rak sim zo. Sual man thihnak sung i in rundamtu, thiam in cotu le in tlentu a si ti kan zum le ve tein a zumtu hmuahhmuah hi Pathian in Fapa Jesuh Khrih sungah kumkhua hrang, kumkhua daih in umter cia a si. Cucu pakhatnak ah tuizan ah rel ka duh. Maw? Kan fiangnak dingah voikhat cu piangthar ti aw si, hnangam thei lo, thinnuam thei ngaingai lo mi pakhat kha D.L. Moody hnenah a ra i, "Ziang ruangah saw, sayapa, kei hi piangthar ka ti aw nain hnangamnak ngaingai hi ka teh ve ṭheu lo," tiah a ra sut. Cumi ah D.L. Moody a rak simmi cu, "Na vate sung kha, na va kha lawng sung i a um tikah a him maw?" a ti. "Sayapa, a him. A leng i tisuar le thlisia pawl in a siatsuah thei nawn kem? Siatsuah thei nawn lo ding. Na vate sung lawng sung a rettu Pathian in nang hi Fapa Jesuh Khrih sungah kumkhua hrangah a lo ret, a lo umter a si," a vun sim tikah a thlarau mit a vung vang i, maw, hnangam tein rundamnak thu ah a vung um thei. Tuizan caan a rel ka duhmi cu, zumtu kan timi cu sakhua sung um men a ngah lo, biaknak sung i um men a ngah lo. Zumtu diktak cu Fapa Jesuh Khrih sungah Pathian i in retmi pawl kan si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi ah malten hinah ka run thai lang ding i, ziang ruangah saw Jesuh sung kan um a ṭul ti si le, a sung kan siarmi ah amah cu kan hrangah fimnak, thianhlimnak, dingfelnak le tlennak ah in tuahsak a ti. Curuangah Pathian in phutmi dingfelnak hi sakhua sung i um men in kan thleng ban lo. Biaknak sung i um men hin kan co ban lo. Ziangtluk hi kan zuam khal le kan co ban lo. Ziang ruangah Bible sung i dingfelnak a timi hi Mirang ṭong ka van sang ding i divine standard an ti. Pathian i tahfung tinak si. Pathian i tahfung thleng ding khawpin zohman leilung tlunah a thianghlim thei kan um lo. Asinain Cuih zumtu pawl cu Jesuh sung kan vung um le ve tein Jesuh thianhlimnak le dingfelnak kha kan thianhlimnak le dingfelnak ah Pathian in in pomsak a si cu kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Farasi pawl tampi in anmai zuamnak, anmai teimaknak in cuih dingfelnak cu co an tum nain an thleng ban lo. Paul amah rori khal in Filipi bung 3 cang 6nak ah dan thlunnak ih dingfelnak ah soihnawm kai lo ka si a ti. Soihnawm kai lo khawpi dingfel a si khal le Pathian tahfung ah cun a tling cuang lo. Curuangah zumtu pawl kan tlinnak le kan dingfelnak cu Jesuh Khrih sung lawngah a si. Curuangah tuizan caan ah Pathian duhdawtnak in amah a zumtu pawl hi Jesuh Khrih sungah in umter ih Jesuh Khrih sung kan um le vete cun kan sualnak le borhhlawhnak hmu nawn loin Jesuh thianhlimnak le dingfelnak ruangah mi thianghlim le mi dingfel ah Pathian in in pom hai si. Kan Pathian sunglawi seh. Ka duh tuk himi zawnte hi. Maw? Lawng sungin a vate sung an um kha an innsang hrangah rundamnak luatnak a si. A thlam in thukam hlun ah a rak lang rero. Cun Suahlannak bung 12 kan siar si le thisen inn ah nan um ding. A tlun ah a sir ah thisen nan man ding. Cule ziang a ti Pathian in Suahlannak bung 12 cang 10 kan siar, a hnuai kan siar si le thisen ka hmuh tikah ka lo lan ding a ti. Pathian ih a hmuh duhmi cu a sung um pawl nuncan ziaza a si lo. Thisen inn, thisen kha a hmuh duhmi si. Thisen inn sung an um ahcun an luat a si. Cuvekin tuizan caan ah nang le kei khal leilung tlun dan ah mi famkim lo kan si ko nain Fapa Jesuh Khrih sung kan um le vete cun maw, sakhuanak ih an neih ban lomi, biaknak ih an neih ban lomi, Jesuh dingfelnak kan ṭawm ih, Jesuh thianhlimnak kan ṭawm ih, cuih Jesuh sung ih kan um kha kumkhua daih kan dinhmun, kan stand a si ti kha a hmaisa tuizan ah rel ka duh. Curuangah duhdawtmi, sakhua sung kan um men kan duh tawk lo ding, biaknak sung kan um men kan duh tawk lo ding. Pathian ih cohlanmi nun cu Fapa Jesuh Khrih sung lawngah kan co thei a si. Curuangah Pathian in a hmaisa ih Khrih sung kan um cu kumkhua daih rundamnak Khrih sung ih kan umnak si. Curuangah tuizan caan ah duhdawtmi kan zaten Khrih sungah kan um. Cucu Pathian ih in ret, Jesuh ih thianhlimnak, dingfelnak in ṭawmter. Cucu kan dingfelnak, kan thianhlimnak ah a cang a si ti kha a hmaisa tuizan ah rel ka duh. Baibal cang hmun khat, himi Khrih sungah timi thu ah ka run salbet ding. Filipi bung 3 cang 9nak ah rak hminsin uh. Paul in ziang a ti? Pathian in Khrih ah a ti thotho. A Mirang le King James rak siar uhla, Chin Standard. Pathian in Khrih ah i hmuh theinak dingah keimai dingfelnak cu ka nei nawn lo. Tu cu amah zumnak ruangih Pathian hnen ih ta dingfelnak ka nei thlang a si, a ti. Curuangah dan thlunnak lam ih soisel ding um lo Paul man khan, tu cun keimai dingfelnak ka nei nawn lo, Jesuh sung ih dingfelnak ka nei thlang a si, a ti. Ih duhdawtmi tuizan caan ah nan zaten run sawm ka duh. Ziangtluk ih mi vek ih zu kan in lo le, zuk le hmawm kan tham lo le, kan dingfel kan ti khal le, kanmai dingfelnak cun Pathian tahfung ah kan tling dah lo ding. Pathian tahfung ih dingfelnak kan tlin theinak cu Jesuh sung ih kan um cia kha si. Curuangah Noah lawng sung ih an um vekin, thisen inn sung ih Israel pawl an luat vekin, nang le kei cu Noah lawng sungah in ret nawn lo, thisen inn sungah in ret nawn lo, thosal, thihnak nei thosalmi Fapa Jesuh sungah Pathian in kumkhua hrangah kumkhua daih in in umter in ret a si cu. Cucu kan dinhmun a si ti kha a hmaisa ah tuizan ah vun tarlang ka duh. Curuangah Jesuh sung a umtu cu Pathian hmuhnak ah mi dingfel, mi thianghlim ah Bawipa in a hmu, pom hai si. Le a thuhnihnak ih tuizan kan zohmi cu, kan zoh dingmi cu John bung 15 cang 5 kha si. Jesuh sung ih thlarau lam dan ih rundamnak ih kumkhua daih kan um lawng a tawk lo. Amah sabit kungpi a simi kha a hnge ih kan pehzom. Pathian pawlkomnak, amah ah kan um peh ding, a thu sung ih nitin kan um a ṭulnak cu kan nitin nun, kan state a si, nitin nun hrangah a si. Jesuh Khrih sung ih rundamnak ih Korin kuat khat bung 1 cang 30nak kha cu kumkhua daih kan umnak a si. John bung 15 cang 5nak cu nitin a thu sung ih amah ih kan umnak kha si. Asile tuizan caan ah kan pianthar hnu ah kan taksa, kan nun amah ih kan um peh ding le a thu sung kan um peh asile rah tampi nan rah ding a ti. Ziang rah so kan rah ding? Baibal cang zaangfah tein rak hminsin uh. Hebru bung 13 cang 15. Hebru bung 13 cang 15. Jesuh Khrih ah nitin a um pehtu ih nun ah ziang so a rah suah ka run siar ding. Curuangah Khrih zarah Pathian hnenah thangṭhat thawinak cu cat bang loin hlan uh si. Cuih thawinak cu a hmin thangṭhatnak kan hmur ih rah a si, a ti. Curuangah nitin amah sung ih kan um le a thu sung ih kan um asile kan nunnak ih a rah suah dingmi cu thangṭhatnak a si. Curuangah zumtu nun ih a sunglawi tukmi cu thangṭhat nun, lungawi te Pathian thangṭhat theinak, hlasaknak ih thaw tak ih Pathian thangṭhat theinak hi a thu sung ih um pawl nun ih Bawipa ih thluasuah a pekmi si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuizan ah ka lungawi zet. Online le Zoom a si ko nain ih kan hlasaktu kan nau tla in mitthli tla thluah thlo in Pathian thangṭhatnak a run nei. Zumtu nun ih a poi tukmi cu hlasak thei nawn lo, thangṭhat thei nawn lo ih nun cau ih um pawl khi a poi tukmi si. Curuangah nitin nun ih amah ih kan um peh ding le a thu sung kan um peh a ṭulnak cu a thu ih a umtu ih nun ah ziang so a rah suah, an nun in thangṭhatnak a rah suah a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah thangṭhat nun ti hi zumtu ih nunnak ah hin a sunglawi tuk ti kha hinah a rah suahmi pakhatnak ah sim ka duh. Le a pahnihnak ih a rah suahmi Filipi bung 4 cang 17 rak hminsin uh. Filipi bung 4 cang 17 ka run siar ding. Thil pek ka hawl ruangah a si lo, nanmah lamah rah tampi a um theinak ding ka hawl sawn a si, a ti. Curuangah a thunihnak ah Pathian thawi kan pehzom awknak a ṭha ih amah ih kan um peh, a thu sung ih kan um vivo asile kan nunnak in ziang a rah suah ti asile peknak nun a rah suah a si. A va ropi ve. Bawipa ih hrangah, kawhhran hrangah, a hnaṭuannak hrangah ciang zetin kan pe suak thei a si. Maw? Kha, tuizan ah duhdawtmi kan zaten himi te hi online thusim le nau le voi tampi ka cah ṭheu. Bang zetin hna kan ṭuan le maw, kan nun kan hman rero mi hnaṭuan hi kanmai pumcawmnak lawngah kan ruat lo ding. Zaangfah tein rak hminsin hram uh. Aw, ka hlawhsuahmi te hmangin kawhhran ah Pathian hnaṭuannak ah, Pathian hnaṭuan ka tel theinak ah hi zat te ka tel ve ding a si ti thinlung nei tein hna ṭuan awla leilung tlun hna na ṭuan kha pumcawmnak men a si nawn lo ding. Kuli hlawh men a si nawn lo ding. Cum hawl men a si nawn lo ding. Pathian hnaṭuan na tel cih ruangah ziangvek hna na ṭuan khal le thatho khan na ṭuan cih thei ding a si. Oh, curuangah Pathian thawi pehzom awknak ṭha a neitu, amah ih a umtu pawl nun ih a rah suahmi cu ziang so? Peknak a rah suah a si. Maw, tunah nanmah le kawhhran cio hrangah asilole Pathian hnaṭuannak nan tel theinak ah theitawkin teltu si ding khalah tuizan ah a thunihnak ah thazaang run pek ka duh. A pathumnak ih kan zoh dingmi cu ziang rah so an rah? Nitin Khrih thawi pehzom awknak ṭha a neitu, amah ih um ringring, a thu ih um ringringtu pawl nun ah ziang so a rah suahmi? Filipi bung 1 cang 11nak ah ka run siar ding. Pathian ropinak le thangṭhatnak ah Jesuh Khrih zarah dingfelnak rah pawl thawi khat nan si ding a ti. Ka va duh ve. Nitin Khrih sungih rundamnak ih kan um lawng a tawk lo. Nitin amah ah a thu sungih kan um peh vivo asile kan nun ah dingfelnak rah a suak thei ding a si. Maw? A va sunglawi ve. Tuilai san ah mi tampi in zuk le hmawm, nupa sual, lenglam borhhlawhnak, zianghman poisatmi an nei nawn lo. Cumi lai caan ah, tuizan caan ah, Pathian thu ih a ummi, amah ih a um pehmi, rundamnak ih kumkhua daih an um lawng si lo, nitin amah Pathian le a thu sung um peh pawl nunnak ah ziangso a rah suah ti si le, an nun in dingfelnak a rah suah a si. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian ih hmuh a duh tukmi dingfelnak kha anmah hmangin a rah suak a si. Curuangah khuitawk hmun kan thlen khal ih dingfelnak a rah suah theitu kan si ding ahcun rundamnak ah Khrih kan um lawng a tawk lo. Nitin amah ah, nitin a thu ah kan um peh a ṭul a si. Cu lawnglawng ah kan nun hin dingfelnak a rah suah thei ding. Duhdawtmi tuizan caan ah kan no lai caan ṭha hi dingfelnak rah suahnak dingah hin a va sunglawi em. Mi tampi in an no lai caan ṭha hi borhhlawhnak ah, tenumnak ah, sualnak ah, nomnak ah an hman rero lai caan ah Pathian a theitu, rundamnak ih Khrih a um zotu pawl cun nitin amah ih kan um peh a si le dingfelnak rah suah Bawipa in kan nun ihsin a hmu ding ih cucu amah ih sunlawinak ding hrangah a si cu. A va ropi ve, duhdawtmi tuizan caan ah zumtu nun hi uluk aw maw? Na nun hi uluk aw, dingfelnak rah suahnak dingah Bawipa in hman a duh a si ti tuizan ah hin vun sawm peh ka duh. Cule a rah suah netabiknak cu Kolosa bung 1 cang 10, nitin amah Khrih ih a umtu, a thu sung a umtu ih nunnak ah Kolosa bung 1 cang 10 ka run siar ding. Kan zatein kan rak ngai pei. Hnaṭuan ṭha tinkim ah rah nan suah ih ka va duh ve. Hnaṭuan ṭha tinkim ah rah nan suah. Kha, a thu ih a umtu, amah ih nitin nun a um pehtu pawl cun an nun in hnaṭuan ṭha tinkim a rah suah. Ziangso hnaṭuan ṭha tinkim cu? Minung kan si. Tunah khua dangdang ah nan um, nanmah le nan khua cio, khuatlang khal ih sor tlakmi, hman tlakmi, nanmah le kawhhran cio khal ih sor tlakmi, hman tlakmi, sungkua rethei zonzai a zoh theitu, cuvek tiang ih hnaṭuan ṭha tinkim ih hman tlakmi si theinak nun kha amah ih umtu, a thu sung umtu pawl nunnak ah a rah suahmi a um a si. Mi tampi cu ramleng ah an um nain kawhhran in maw a rah tlanban lomi, khuatlang ih a rah tlanban lomi, tlung le kua, nu le pa rori hman a rah tlanban lomi an um a si. Tuizan ah Pathian thu sung a umtu, amah ih a um ringringtu pawl cun anmah ih hrang lawngah an nung lo. An nun hi hnaṭuan ṭha tinkim rah suahnak ah an hmang a si. Pathian sunglawi seh. Na umnak khua le tlang hrangah mi ṭhahnem si tum aw. Na kawhhran hrangah mi ṭhahnem si tum aw. Na u na nau sungkua hrangah maw na tlin tawk tein mi ṭhahnem si tum aw. Cumi hrang dingah Bawipa in kannih cu in rundammi kan si. Kan Pathian sunglawi seh. Cucu hleice takin tuizan a duhdawtmi pawl run lo sawm ka duh a si. Curuangah John bung 15 cang 5nak ih amah ih um a timi cu rundamnak hrang a si nawn lo. Nitin sabit kungpi a simi kannih a hngei nitin kan pehzom a ṭul zia, kan pehzom lo cun rah kan neih thei lo zia, amah ih kan um, a thu ih kan um a ṭul zia kha in sim duhnak si. Cuih amah ih umtu, a thu ih umtu cun rah pi an rah, ziang rah so an rah? Ka rak sim rero. Ziang rah so an rah? A pakhatnak an rahmi cu thangṭhatnak nun an rah a si. An nun hin Pathian thangṭhat duhnak hiarnak ah an nun Pathian in a hruai vivo. Cucu pakhatnak ah. A pahnihnak ah peknak nun a rah suak. Kawhhran Pathian hnaṭuannak ah ciang zetin peknak nun a rah suak. A pathumnak ah ziang so a rah suak? An nun ihsin nun thianhlimnak, dingfelnak a rah suak a si. Kha, a netabiknak ah cun hnaṭuan ṭha hrangah an nun hi a rah suak a si. Curuangah duhdawtmi tuizan ah zumtu ih kan dinhmun le kan nitin nun danglamnak thu hnih kan sim. Kan dinhmun a simi kan stand, kan dinhmun cu kumkhua daih, kumkhua hrang, ciat thei lo. Korin kuat khat bung 1 cang 30 kha kan dinhmun a si. Pathian in rundamnak cotu pawl Jesuh sungah in vun ret ih, Jesuh sung ih kan um cun Jesuh thianhlimnak le dingfelnak ṭawmtu ah kan cang. Sakhua dan ih kan pek thei lomi, kan tuah thei lomi dingfelnak kha Jesuh sungah cun Pathian in in pe ih mi dingfel ah in pom. Curuangah Korin kuat khat bung 1 cang 30 ih Jesuh sung ih um a relmi cu kumkhua rundamnak hrang ih Khrih sung ih kan umnak kha si. Cumi cu voikhat na um in kumkhua a daih, voikhat kan um hin kumkhua daih hrangah a si. Asinain John bung 15 cang 5nak ih a relmi cu nitin maw, amah ah a thu ah kan um peh ding, amah kan pehzom, kan pawlkom ding a ṭul zia kha John bung 15 cang 5nak si. Curuangah kan pianthar hnu ih Bible siar, thlacam maw, khawm, tu ramdang dinhmun ah biakinn rori a remcang lo caan ah tu vek ih Pathian thawi pehzom awknak, zumtu u le nau thawi pehzom awknak kan neihmi a hnget a ṭhat asile ziangso a rahsuah ding? Kan nun hin rahsuah duhnung thangṭhatnak, rahsuah duhnung peknak le maw, thianhlimnak, dingfelnak a rahsuah ding ih, hnaṭuan ṭha tinkim hrangah kan nun hi Pathian in rahsuahnak ah in hmang thei ding a si. Curuangah tuizan caan ah rundamnak thu lawng si loin Khristian nun thawn kan rak cem, zumtu kan dinhmun, kan nitin nun danglamnak kan theithiam hram pei. Mi hrekkhat in Jesuh sungah ka um an ti nain rundamnak ah hell ka tla sal pang kei timi phannak an nei. Ziang ruangah Korin kuat khat bung 1 cang 30 ih Jesuh sung ih kumkhua daih an um zia an theih lo ruangah a si. Tuizan ah Pathian in Jesuh Khrih sungah kumkhua daih in ret in umter a pakhatnak ah. Cumi Jesuh sungah umtu pawl cun nitin amah pehzom ih a thu sung ih kan um peh a ṭul a si. Nitin amah pehzom ih a thu sung kan um lawnglawng ah kan nun hmangin rah a rahsuak ding ih cuih rah hmangin Pathian a sunglawi thei ding a si. Curuangah piantharnak lawngah kan duhtawk lo pei, rundamnak lawngah kan duhtawk lo pei. Jesuh Khrih sung ih rundamnak ih kan um lawngah tawk men loin nitin amah ah um peh vivo in amah pehzom pawlkom vivo kan um asile Pathian in a sunlawinak hrangah kannih hi rahsuahnak ding hrangah in hmang vivo ding a si ti hi tuizan caan ah zumtu ih kan dinhmun le nitin nun danglamnak te kha thazaang kan pek awk duhmi si sehla, Jesuh Khrih ih kumkhua daih kan dinhmun kan theihfengnak ding hrangah le nitin amah ih kan um ih a rahsuahmi hnaṭuan, Pathian hnaṭuannak ah, rundamnak ah, khua le tlang hrangah, kawhhran hrangah rahsuah ṭha suah theitu kan sinak dingah kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Jesuh ka lo duh timi hla hmangin thazaang na tlang ding ka lo sawm. Jesuh ka lo duh, nang lawng na si ka nunnak, ka sual palhnak hmanh in ngaidamtu na si. Ka natnak hna in in damter zo Bawipa cun, hlawhhlang pawl rualṭha Jesuh keimah runtu a si. Zakia rung ṭum aw, dawtu ih an nen a thang, an hei beidong pai hnu, lungawinak nun a kha. Minung mit kemza a hnong cuang lo Bawipa cun, Jesuh Khrih thlennak kipah vansang ka mawi a um ve. Misual rualṭha, aw Jesuh, nang lawng hi dawtu le runtu na si. Jesuh ka lo duh. Aw, Bawipa ṭha, a ṭha lo, misual kan hrang. misual rual ṭha. Aw Jesuh, nang lawng hi dawtu le runtu na si. Jesuh ka lo duh. Aw, Bawipa ṭha, a ṭha le misual kan hrangah. Jesuh ka lo duh. Nang lawng na si ka nunnak, ka sual palhnak hmuh in in ngaidamtu na si. Ka natnak hmuah khal in damter zo Bawipa cun, hlawhhlang pawl rual ṭha Jesuh keimah runtu a si. Misual rual ṭha, aw Jesuh, nang lawng hi i dawtu le runtu na si. Jesuh ka lo duh. Aw, Bawipa ṭha, a ṭha le misual kan hrangah. Jesuh ka lo duh. Sunlawinak Bawipa in co hram seh. Amen.